Mo salie bann dimoun ki lor social media egalman. Premie zafer mo ti pou koze, se bidze ki pou vini la, ki pou prezante vandredi prosin. Lapopilasion pou rapel ki an 2014, lalians MSM, PMSD, ML ti promet enn deziem mirak ekonomik. Depi 2014, nou gagn enn bidze Vishnu Lutchmeenaraidoo, kat bidze Pravind Jugnauth, e la nou pou gagn sinkiem bidze Padayachy. Me olie mirak ekonomik, pandan 10 an, zot finn kree enn miraz ekonomik. Azordi, tou bann indikater makroekonomik inn vinn bien, bien rouz. Nou lekonomi dan intensive care azordi. Enn vre leta dirzans ekonomik. Linflasion pe fer ravaz, zot pe fos bann sif, tou bann sif pe fose, roupi pe kontigne degringole. Ou kone zot inn devalie roupi par 46% depi 2014, 46%. Det pe kontigne ogmante. Dernie sif ki zot pe done ofisielman, sa, hein, 524 miliar. Sa nou pa pe kont bann special purpose vehicle, ki zot pe kasiet boukou det ladan. Lor 524 miliar la mem, li fer ou apepre 400 milion lor latet sak Morisienn, sak Morisien. 400 000, 400 000. Lor sak latet sak Morisien, sak Morisienn. Zot finn amand lalwa pou zot kapav met lame dan rezerv Bank de Maurice, ki okenn minis de finans pa'nn fer avan, depi lindepandans, depi kreasion Bank de Maurice. Zot pran 158 miliar e zot kontigne mont to dintere. To dintere inn monte par 143% dan enn an. Ou'nn trouve sa ou? Tou bann pei, lezot pei, pe bes, pe kontrol linflasion. Lerop, to dintere 2.4%, dan Langleter, li 2.3%, dan Lamerik, li 3.2%, parski zot inn resi kontrol linflasion. Isi, non. Isi, zot ankor dir ou lakoz Covid. Samem zot repons. E zot depresiasion roupi la, enn politik delibere sa, hein. Pa market forces sa, delibere pou depresie laroupi. E se poukwa ou trouve zordi kou de lavi inn vinn inposib. Tou pe vinn pli ser. Kouma mo'nn dir lot zour la, lafin di mwa nepli le 30 la. Lafin di mwa pe vinn le 10. Dimoun pe bizin tir diab par lake. E lor la gouvernman li, kan li pe depresie roupi, li pe touzour tap so 15% lor TVA li. E li pe ramase mem kas lor TVA. Ramase mem. Ou kone la, an 2021-22, li ti gagn 38.3 miliar par TVA. An 22-23, li gagn 49.4 miliar. E an 23-24, 61.5 miliar. Savedir dan 2 an, li'nn ramas 23.2, nou pa pe koz milion, nou pe koz miliar, li'nn ramase lor TVA. Ala ki manier pe roul lekonomi. E pa finn kree okenn nouvo sekter, okenn pilie ekonomik, hein, zero. Sel de sekter ki zot inn resi kree, MSM, Pravind Jugnauth ek so bann akolit, se lindistri kokin ek lindistri ladrog. Sa zot inn resi kree. Apar sa, zero. E gras a zot zerans katastrofik de lekonomi, katastrofik, kou de lavi pe monte tou le semenn. Malgre ogmant pansion, se enn fe, ou pa pe kapav ranpli ou kadi zordi. Tou dimoun dir ou sa. Ou bil CEB inn vinn pli ser, transpor inn vinn pli ser, medsinn pe kout pli ser. Mo riye kan mo trouv laminis reponn enn PNQ lor medsinn. Li dir koumsa 80% medsinn inn pri inn bese. Mo dir, nou, kot li reste, se pa li res dan Pol Nor? Kot li sorti sa? Dan ki planet zot sorti? E ou rapel kouma zot ti dir ou? Ou rapel? Pravind Jugnauth ti dir pou kree enn lizinn farmasetik. Parey kouma ti dir pou kree enn lizinn bisiklet. Tou sa enn fonn la. Tou sa mirak ekonomik enn fonn. E la, ou pou trouve eleksion deryer laport, zot fou pa mal ek lekonomi zot. Eleksion deryer laport, zot pou fer labous dou. Tou kalite promes ou pou trouve. Tou kalite promes ki ou kapav panse. Parski zot kone, zot nat dan koudvan, ek se enn gouvernman sortan ki pe ale la. Pandan 2 an, nou pe dir bes pri lesans ek dizel. Zot finn kontigne ogmant sa bann pri la. Zot pa'nn bese. La, resaman, la bes enn tigit, lavey eleksion. Aster ki pou trouve tou bann, pou bes lesans, pou bes pri dizel. Me pandan tou sa letan la, pa'nn fer nanye. Li kontigne terzi ek bann Morisien. So danze, se ki nou pa vinn kouma Lagres divan. Lagres, omwin, enn pei eropeen, li ti ena Labank Santral eropeen deryer li. Isi, pena sa. Ala seki pou ti ena dir, nou pou atann bidze, me nou deza kone ki kalite demagozi pou fer la. Enn mezir ki mo ti anvi dir sa, parski bidze pe vini, nou ti koz ki ou pou pey anrezistreman pou loto enn sel fwa, enn loto nef. Pa pou repeye sak fwa ou pe aste loto, revande, repeye. La, enn bann mezir ki nou pou azoute ek sa, se nou pou fer dijitalizasion de NLTA, NLTA, apel sa, non? NLTA, wi. Wi. Ou kone konbien dimoun zordi, zot dir mwa, pou pey zot anrezistreman, zot bizin al Port Louis, li santralize, Port Louis, li pa dan bann rezion. Ou ale gramatin, ou met lake, 3 er pou gagn nek ferm ki se, ou'nn fini, revini demin, revini demin, ou remet lake. Ena dimoun pe bizin pran 2 zour, 3 zour konze, zis pou al fer anrezistreman. Alor la, sa kosmar la, li enn kosmar sa. Li pou termine ek nou gouvernman Parti Travayis, MMM, Nouvo Demokrat. Nou pou fer, nou deside, nou kapav fer li, ou kapav fer li, upload li online. Ou pa bizin, on va dire, deranze, ou kapav fer li depi ou lakaz, online, avek enn metod de peyman sekirize, kouma fer dan bann lezot pei. Bann pei avanse fer sa, hein. Li pou parey, li pou dijitalize, e ou kapav fer li san bizin pran konze, san bizin gaspiy ou letan. Sa enn mezir ki pou azoute ek sa zafer ki pa bizin pey anrezistreman. Enn lot zafer mo ti anvi dir lor MTC, seki Lishim finn dir. Nou tou kone, pena personn la ki pa kone ki manier Pravind Jugnauth ek Lishim finn detrir enn patrimwann de plis de 200 an ki apel MTC. Zot finn detrir li. Zot finn kraz MTC. Aster kan eleksion deryer laport, la ki pou enn sel kou pou rod reamenn MTC. Mo trouv enpe zafer dan lagazet osi, ki zot pe sey gete ki pou fer, ki pa pou fer. Mwa, mo fer ou rapel, depi desam 2022, dan mo mesaz fin dane, mo ti dir ki bizin redonn MTC kontrol lekours, sinon zot pou fini lekours. Ki'nn arive zordi? Zot fer sourd lorey, ki'nn arive zordi la, ki pe rod ranmas lapel lavey eleksion. Nou tou kone, Misie Lishing, enn de pli gran bayer de fon di MSM, de Pravind Jugnauth. La, seki mo tann dir, Xavier Duval osi pe anvi, bizin trouv bann rezon kouma li pou rant ek MSM. Bizin kree bann rezon la. Li anvi rant dan korbiyar MSM, bon pou li. Me pe rod bann rezon, samem ki ou trouv enn de bann kondision ki li pe dir, bizin retourn MTC Ocean Mart. Seki nou dir depi komansman, nou, hein. Depi 2 an, pa'nn dir, aster ki pe trouve pou dir sa la. Parski li anvi rant dan korbiyar. Mo les li rantre. Lot zafer mo ti anvi dir, kamarad Paul Bérenger, li zwenn bann reprezantan federasion, linion bann managers de bann lekol prive. Mwa, mo'nn zwenn sertin, pli tar mo pou zwenn tout lafederasion, mo krwar zot, Nouvo Demokrat osi pou zwenn zot. Me nou pe al ver enn kriz lavey eleksion lor ledikasion segonder prive. Enn gran malez inn leve. Tousala, ankor enn fwa, parski madam laminis ek misie so mari, misie Lutchman, Desid tou, san konsiltasion, zot konn tou zot. Azordi, lakoz sa tou anba lao. Mahend Gungapersad ki la, li deza poz kestion, li an kontak ar zot li osi, e nou pou fer bann propozision de lalians Parti Travayis, MMM, Nouvo Demokrat. Enn langazman ki nou pe pran, nou pou revwar tou dan ledikasion segonder prive, an partikilie rol PSEA. Nou bizin regret tou, pa kapav roul ledikasion manier pe roule dan sekter prive. E petet enn dernie zafer mo ti pou anonse, se ki le pos de lider lopozision, mo ti anvi fek rantre la. Kouma mo ti anonse, nou ti nom Shakeel Mohamed lider lopozision, parski Arvind Boolell ti ena enn ti intervansion sirizikal pou fer lor so lagorz, e li pa ti pe kapav koze. Kan tou dimoun aksepte ki si enn lider lopozision pa kapav koze, li pa kapav poz kestion. Li telman evidan. E mo ti bien explik sa. E nou ti al lor seniorite, nou. Shakeel Mohamed ti vinn lider lopozision ziska Arvind pou korek, ki nou ti kone li pou korek. E alepok, kan nou ti fer sa, mo fer zot rapel, MSM ti fer enn kanpagn kominal, kare-kare kominal. Ala Parti Travayis ti met enn mizilman lider lopozision. Ti dir sa, hein? Wi. Aster ki Arvind Boolell inn retabli, li pou repran so plas lider lopozision kom previ. Lindi, pou ena pasaz de Shakeel Mohamed a nouvo lider lopozision. E mo espere ki, mo krwar se vis-prezidan ki pou fer acting president, mo espere li nom Arvind Boolell san tarde, parski bidze pe vini vandredi, ena bann reynion ki bizin fer avek lider lopozision. Me aster, kone MSM ki pe fer? Aster pe fer enn kanpagn alinvers. Pe dir aster pe tir Shakeel Mohamed akoz li mizilman. Ala ki kalite kanpagn infek MSM kapav fer pou gagn vot dernie ler la. Tou kart, tou zafer posib pou zot. Ala ki kalite kanpagn pe fer. Les mo termine par felisit nou de atlet, Noémie Alphonse, ki vinn chanpionn dimond lor handisport, e osi Anaïs Angeline, li vinn vis-chanpionn. Zot fer nou fierte. Se pa enn ti zafer ki zot fer. Mo remersie zot pou zot atansion. Mo pas laparol mintnan a kamarad Duval. Bonzour, bann manm de media, lezinternot. Mo remersie zot pou zot prezans se matin, bann zournalis ki prezan. Enn size ki polariz latansion se dernie semenn, ce sont les rencontres avec Irfan Rahman, Electoral Commissioner, avek osi bann lopozision parlimanter, extra-parlimanter e osi bann sindikalis, konsernan enn evantiel dekont de vwa le mem zour di skritin. Sakenn finn fer so propozision dan so fason, mo pou tre bref lor la, me nou pozision li kler, nou pou enn dekont le mem zour, me hors de question de bouger les urnes, parski nou konsian ki avan nou ti ena ki bann biltin ki ti trouve dan nimero 1 e dan bwat enn lot sirkonskripsion, 19, nimero 19. Li kler ki sa bann anomali la, zisteman, se zisteman ki fer mo pe koz lor la. Mo ti ena enn kestion parlimanter ki mo ti vini, kot mo ti pe demande ki pou fer provizion pou instal bann kamera dan sak sal de klas e ozalantour. Me mo'nn trouve osi ki Narendranath Gopee, dan enn de so bann konferans de pres, avek rezon, li dir ki bann konsiltasion inn vinn inpe tro tar. Dakor lor la. Nou dakor, e kouma tou bann diskision la, kouma inn abouti a kelke soz, ki manier ki sa pou kapav abouti a kelke soz de konkre, malgre le retar. Ou rapel osi ki lasemenn dernier, mo ti pe koz lor fret. Lor fret ki finn ogmante de 100 a 146% e ki ti pou ena enn reperkision lor bann danre. Me deza nou pe trouve ki bann pri, bann lartik finn fini flanbe, e mo ti pe dir zot sa depi de semenn de sela, e nou trouve ki bann poule, grin sek, ainsi que lezot lartik ki Morisien kontan konsome, finn reogmante ankor. Aster mo anvi poz zot enn kestion, depi konbien tan sa gouvernman la o pouvwar? E depi konbien tan zot o pouvwar, ki zafer ki finn bese avek sa gouvernman MSM la? Mo poz mwa mem kestion. Zame ou'nn tann enn zafer bese, ou tann zis monte depi ki bann la o pouvwar. Donn ou 1000 roupi, fer ou debours de fwa, trwa fwa plis dan sipermarse, e zot napa le pou enn iota bouze pou aplik enn sistem pou kontrol lepri. Zot napa le ditou. Me pou ki lavantaz? PNQ inn bien explike, de Shakeel Mohamed. Inn bien explike, lider lopozision. Inn explike ki osi, ki biento, zot pou vinn kouyonn nou dan sa bidze la. Zot pou rod fer labous dou. Tou sort kalite labous dou, bann mezir ki zot pou rod amene, telman fer labous dou ki diabet mem pou monte. E la, mo kone ki bann Morisien, zot pe malad avek sa gouvernman MSM la. Zot pe malad avek lafason zot pe zer lepei. Mo revinn ankor lor pri medikaman, parski kot mo pase, lor koltar, partou kot dimoun pe dir mwa, zot pe plengne ek sa pri medikaman la. Lider lopozision inn bien explike lor la, Shakeel Mohamed, ena enn mwayin pou bes lepri de medikaman. Ena enn rapor, enn agreement ki zot pe kasiet, enn rapor de COMESA, SADC, kot zot napa le rann sa rapor la piblik. E lider lopozision ankor, li vinn dir ou ki dan so konferans, enn de semenn konferans de pres, ki enn medikaman kouma Aspavor kont kolesterol ki tou dimoun aste, boukou dimoun, kot so pri dan Lafrik di Sid, kot so pri dan Moris plis ki 700 roupi, alor ki li 170 roupi dan Lafrik di Sid. Li extreman grav ki sa gouvernman la pe zer sa pei la koumsa. Rapor la osi dir ou ki ena enn mwayin bes non selman pri medikaman, me osi bann branded clothes, vetman de mark, kouma bann Adidas, Reebok, osi bann prodwi informatik. La nou pe koz bann prodwi kouma bann computer, bann laptop, ki inportan pou nou bann zanfan. Kot sa bann prodwi la kapav vinn preske lamwatie pri. Li kler ki zame zot inn apply sa sistem la, zot inn aplik sa sistem la, parski zot bizin absoliman protez zot bann pros ki ena biznes. E se sa mem gouvernman la ki vandredi pou vini e pou rod fer zot labous dou. Ou kapav krwar ki enn minis, li vinn dir ou, kisannla ki pa konsian la, la mem dan lasistans bann zournalis, lapopilasion dan son ansam, li vinn dir ou ki zame ki medikaman pe bese. Kouma ou kapav, noumem nou rant dan sa farmasi la, nou kone ki kalite problem nou gagne. E mo konsian, mo'nn zwenn de trwa dimoun ki extreman malad, ki alite, ki pe plengne. Se pou sa ki mo pe koz sa se matin. Li bon osi, mo dir zot ki kan Shakeel Mohamed ti demann li, table ti ena enn rapor, li refize konpletman. E ou kone ki li dir? Li refize, li dir, li reponn, "Age Ramgoolam, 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 Ramgoolam kantor." Epi poz li kestion, mo pa kone, mo pa kone ki manier ki zot travay se dernie tan la dan parlman, kan poz zot kestion, ki zot bann siperyer dir zot dir, e ki zot bann siperyer, mo sipoze, dir zot plante, to bizin reponn sa. Aster, mo pou vinn lor enn domenn ki mo bien kone, le domenn ipik. Depi kelke zour, nou pe tann bann rimer ki pe sirkile, ki sanse pe vinn met lord dan Sandmars, e swadizan pou kick out zot gran kamarad Jean-Michel Lucine. Me les mo dir zot, tousala se enn stratezi bien orkestre pou fer ou krwar ki pou netway partou, pou fer ou krwar ki gouvernman pou netway partou, e afin pou kapav les laplas a sertin dimoun. Vwala ki manier ki zot pe dir zot pou met lord. E se enn mwayin osi ki zot kapav fer lalians la. Kouma bien politikman, mo pe dir zot la, ena enn move deryer tousala. Ena enn move politik deryer tousala. E mo kapav anons zot tou kalite mezir zot pou eseye pou redor le blazon, limaz du Champ de Mars. Me zot pou kapav fer seki zot anvi, me le dega son la. E nou trouve ki sa bann dega la, linn ternir limaz konpletman du Champ de Mars avek le MTC osi. Me osi, sa bann dernie lane la, sou le rezim du MSM, nou trouve ki manier ki zot inn zer le Champ de Mars. Finansierman, mo ti a kontan koz lor la, ena enn gro mank a gagne, e li sokan ki sa mank a gagne ki ena dan lakes de Leta. Kelke zane de sela, mo donn enn lexanp, an 2016, par rapor a la betting tax, ti ena enn reveni de 800 milion roupi pou les grosses. 800 milion dan lakes de Leta. Azordi, tann mwa bien, mo pe dir zot, an 2024, linn regrese a 282 milion, swit a mo kestion parlimanter de mardi davan, kot mo ti interoz le minis pou demann li kot nou ete avek la sitiasion du betting tax. Me fer extreman sagrin. E nou gagn, konpletman, se enn mank a gagne total pou nou. Total. Kouma finn sanz sa sistem betting la pou ki li favoriz enn sel dimoun? Me avek so lantouraz osi, fer atansion, hein. Inn amann lalwa. Dan sertin provizion de lalwa, zot inn amande. Aster la, kan ou get leta du Champ de Mars, pena enn dimoun kan li pas laba ki so leker pa fer mal. Ou kapav enn turfis, ou kapav enn dimoun normal. Me se enn patrimwann, le Champ de Mars. Se enn veritab spektak de dezolasion aster kan ou pas laba. Kan ou get leta de lapis, me an pasan, mo ti a kontan kone ki finn arive dan sa linsidan ki ti arive kot ti dekouver klou ek bar de fer sir lapis du Champ de Mars. Zot pa finn ezite a okenn moman, hein, a okenn moman, a okenn moman met lavi an danze de bann zoke e osi bann zanimo. E sa dir ou a ki pwin, a kel pwin le mal existe o Champ de Mars. Zot inn fer tou sort kalite mesanste pou ki le MTC met lakle sou le payason. Azordi, telman ki zot inn finn mal zer sa, le Champ de Mars. Azordi, zot ti krwar enn zafer fasil, zer le Champ de Mars. Mwa, mo ena lexperyans ladan. Mo dir ou, li extreman difisil pou zer le Champ de Mars. Extreman difisil. Si sa, le Mauritius Turf Club pa ti gagn bann sponsor, bann imans sponsor, me se difisil. E li, aster la, li napli ena larzan pou zer le Champ de Mars. Nou bizin e nou kone tou bann kont ki pe arive, ki pa pe arive. e pe dir ou, lavey eleksion, pe sipliye Mauritius Turf Club pou retourne, pe sipliye Mauritius Turf Club pou retourne. Aster la, tchatcha. Aster la, tchatcha, nou asize, nou koumans gete ki zot pou fer aster la. Nou anvi kone ki zot pou fer la. Pou konklir, mo ti a kontan la, politikman, swadizan, zot pe osi met lord, mo'nn trouve enn kestion parlmanter ki zot pe rod met lord dan spor. Avek enn minis spor, la, dernierman, ti ena enn kestion parlmanter. Zot pe koumans trouv tou kalite defo de sa minis la, e ou pou trouve, zot pou koumans pinpoint bann minis ki zot pa kontan, e tousala osi, zot pe bite ankor enn fwa, dapre mo bann informasion, konsernan FCC, konsernan sa dimoun alatet de FCC la. Zot pe bite akoz di Speaker, zot pe bite parski zot anvi met prop pou zot kapav rant dan gouvernman. E de nou kote, nou, nou pe gete, nou pe asize, nou pe get sa fim la, enn feyton sa, on dirait toulti. Nou pou kone la biento la, apartir, mo'nn gagn mo ransegnman, apre le 1er zilie, sitiasion la pou dekante e nou pou kone ki pou arive la biento la, sa nouvo lalians la. Pa dir nou pa'nn dir, mwa mo'nn dir zot zordi, mo ena tou ransegnman la zordi. Avan ki mo terminn mo konferans de pres, mo ena enn panse pou lavev de lex-chef ajan du MSM, Sim Lakisten. Apre verdik de zedi dernie, mo kone se enn kou dir pou lafami, me mo kone ki nou, o Parti Travayis, MMM, Nouvo Demokrat, nou krwar dan enn lazistis divinn. Nou krwar. Nou krwar e nou krwar ki ena enn lazistis divinn ki pou triyonfe devan. Osi, mo ti a kontan, avan mo fini la, dir enn mo pou les proches de sa de konstab, Morgan e Sanasi, ki finn disparet an mer a Poudre d'Or. Mo dir lafami, zot bizin pran kouraz. Vwala inpe seki mo ti ena pou dir, e san tarde, mo pas le leader du MMM, Paul Bérenger. Mersi. Mersi. Mo salie, kom touzour, bann internot e tou lapres prezant. Mo azout kelke mo lor seki inn deza dir par Navin e Richard. Mo repran le bidze. Bidze pe prezante vandredi prosin. Se lapremier fwa dan listwar nou pei, se lapremier fwa depi lindepandans ki bidze pou prezante avek sink parlmanter sispandi. Zame inn ena sa. E pa ninport ki sink parlmanter, sink parlmanter sispandi, dont le leader de l'opposition, le whip de l'opposition, le leader du MMM, le secrétaire général du MMM e enn depite du Parti Travayis. Zame inn ena sa. Sink depite sispandi a lokazion prezantasion du bidze. Malgre sa, nou pou prepar nou. Le group parlmanter sou prezidans Arvind Boolell, ki pou repran so pos leader de lopozision, nou pou zwenn lasemenn prosenn. E malgre tou bann baton ki gouvernman mete dan larou, nou pou fer nou travay o parlman a lokazion bann deba lor le bidze. Deziem remark, kouma Navin inn dir, mwa, Ariane Navarre-Marie e Ajay Ganesh, nou rankont bann managers de bann kolez segonder prive, enn federasion ki regroup tou bann kolez segonder prive, me osi bann lekol konfesionel. Nou finn rankontre zot, nou pou rankontre zot anouvo, parski, kouma Navin inn dir, malerezman, a lavey eleksion zeneral, nou pe al ver enn grav kriz dan ledikasion segonder. E dan sa bit la, nou pe rankont bann managers de bann lekol segonder prive, nou pou rankont osi, nou pou demann enn rankont avek UPSI, parski nou bien konserne par sa grav kriz ki divan nou la. E mo pran langazman, kouma Navin inn fer, nou pran langazman ki nou gouvernman, apre prosenn eleksion, pou revwar tou ledikasion segonder prive, e an partikilie le rol e fonksionnman de Private Secondary Education Authority. Se enn laont seki se dernie lane finn arive dan, me sirtou la, se dernie lane la, dan ledikasion segonder prive. Trwazieman, gouvernman inn al negosie, gouvernman MSM inn al negosie bann amannman a Double Taxation Avoidance Convention ant Lenn e Moris, ki bien, bien inportan pou nou sekter offshore, pou nou sekter finansie an zeneral. Zot inn al mal negosie, zot inn sign enn move lakor, zot inn sign enn move amannman a nou Double Taxation Avoidance Convention. Mal fer travay la, inn signe, me pa ankor ratifie. Li tre move, e finn al negosie ek enn inkonpetans, ki pa premie fwa, malerezman, dan sa sekter la, e san ki finn konsilte vreman bann operater di sekter konserne. Enn fwa de plis, nou sekter offshore riske fer lefre de linkonpetans e de mank de konsiltasion. Se poukwa nou demann sa gouvernman sortan la pa ratifie, parski finn signe. Pou ki enn lakor rant an viger, fode ki li ratifie osi. Li ratifie a Moris par le Konsey de Minis. Ayer, tou bann gran trete, tou sa ratifie par le Parlman. Me isi, malerezman, se le Konsey de Minis. Nou demann le gouvernman sortan na pa ratifie sa bann amannman a nou Double Taxation Avoidance Convention avek Lenn, na pa ratifie li, e nou adres enn lapel, mwa osi, mo join Navin, nou adres enn lapel a Lenn, tini tini, les nou revwar tout lasitiasion a tet repoze apre eleksion, isi e dan Lenn, apre eleksion, nou pou trouv, kom touzour, enn lantant ant Lenn e Moris lor sa size la. Avan dernie kestion, Chagos e Diego Garcia. Gete, tou dimoun trouve la. Pravind Jugnauth inn dibout dan parlman, inn fer gran, gran deklarasion mardi apre mardi. Inn ena wit, nef swadizan negosiasion a Lond, a Port Louis, re a Lond, re a Port Louis. Me li kler ki Angle inn menn Pravind Jugnauth e so gouvernman, Angle inn menn Lil Moris an bato. An bato. Avek sa bann swadizan negosiasion la. Se poukwa nou pou repran diskision, prosin gouvernman, avek Grann Bretagn e avek Etazini, apre eleksion, isi e set fwa si an Grann Bretagn. Me deza, nou pe pey zot linkonpetans bien, bien ser. La, enn gouvernman sortan, inn menn nou an bato. Me ena tou sans ki se Labour Party ki pran gouvernman. Zot mem pa inn ena lakonpetans, lintelizans de prepar terin. Mo sir laplipar parmi zot pa mem kone lider lopozision dozordi, e probableman minis Grann Bretagn de demin. Mo sir, zot pa devet mem probableman konn so nom. Keir Starmer. Pa inn pran okenn kontak, pa inn fer okenn travay diplomatik. E mo met zot, mo sir mo dimann zot tou dan MSM. Me kisannla ki shadow foreign minister? Enn pa pou kone. E se vre ki li pa bien koni, boug la, li apel David Lammy, le shadow minister of foreign affairs, petet demin, minis zafer. Enn preparasion zot pa inn fer, enn travay diplomatik zot pa inn fer vizavi probableman le next gouvernman an Grann Bretagn. Se enn inkonpetans ki nou pou pey bien, bien ser. E anmemtan osi, nou pran langazman, non selman de repran diskision avek Lond, diskit avek Etazini osi, me ena enn travay diplomatik teribleman inportan ki nou pa inn fer, ki nou bizin fer lor sa dosie Chagos. Vizavi SADC, vizavi Lafrik di Sid an partikilie, vizavi Linion Afrikenn e vizavi Lasanble Zeneral de Nasion Zini. Kouma ti fini gagne, tou korek. Alor, al perdi nou letan dan bann pseudo negosiasion avek bann Britanik. Enn inkonpetans ki nou deza pe pey ser e ki inpardonab dan enn dosie koumsa. Dernie pwin ki mo pou pran de mo kote, Haiti, enn pei lot kote laplanet. Me Lil Moris, avan Lil de Frans, finn touzour santi li bien pros avek Haiti. Mwa, mo'nn al Haiti de fwa, mo'nn deza dir zot. Zot kreol, preski exakteman lemem kreol. A lot bout di mond, hein, lot kote de laplanet, zot kreol preski exakteman nou kreol. Me la, zot pe pas par bann moman terib. Bann gang ki pe regne, pe touy dimoun, pe viole, se enn masak. Alor la, swadizan, Nasion Zini inn pran desizion pou anvoy enn mision dirize par Kenya. Kenya pou anvoy enn 1000 polisie, polisie arme, hein, pa militer, me polisie arme, ankouraze par Lezetazini, me bizin ed Haiti, mem si li pa reisi. Be, donk, Nasion Zini pe anvoy enn mision de 1000 polisie di Kenya, e ena wit lezot pei ki pou anvoy, ki pou kontribie dan sa mision de pe la. Bann pei kouma Nizeria, kouma Zamaik, et cetera. Ebien, li enn mision tre, tre difisil, tre, tre riske. Me Haiti merit tou koudme ki kapav donn zot pou sort dan sa lanfer kot zot pe viv se dernie lane la. Me isi, Le Guardian International du 21 me finn revele ki Moris, parmi sa lalis pei ki mo'nn dir la, inn mete wit pei, y compris Mauritius. Hein? Donk, nou an drwa kone, lapopilasion de Moris an drwa kone. Eski li vre? Kisannla inn deside? Kisannla pe ale? Konbien polisie arme nou pe anvoye? Ki risk nou pe pran? Bizin ed Haiti, me nou an drwa kone. Le peuple de Maurice, lapopilasion de Moris an drwa a tout laverite lor sa mision la osi. Mersi. Sinserman, mwa, tou finn preske koz lor la, Jean-Michel Michel, depi yer, boukou dimoun pe poz kestion lor so pozision li. Avan dernie interview, li ti pe dir, Navin Jugnauth pe fer bien, bon garson, li amenn pei kot bizin amene. Yer, nou trouv enn tipe mwin flatri anver Navin Jugnauth, me li kit al enn pe pli lwin, li pe koz enpe ou, li pe dir kouma li kapav peye pou fer pou li, lepok SMS Voyage. Epi li donn linpresion li kapav, olie finans MSM, li kapav finans pa eskaparis. Nou pa kone si nou trouv divan pe soufle lot kote, ki komanter ou? Dabor pou SMS Voyage, pa mwa ki donn lisans. Mo pa'nn zwenn li zame dan mo lavi. Non, mo pa'nn zwenn li zame. Mo gouvernman ti o pouvwar kan li gagne, me se GRA, sa ki get sa, pa mwa ki get sa. Dayer, mo fer ou rapel. Ou rapel, kouma li apel Sandra Boyka? Li pa ti gagn lisans, li fer frod. Ki mo'nn fer? Mo'nn raport li, e GRA inn pran aksion. Selman kan nou perdi gouvernman, zot inn redonn li. Donk, se koumsa ki nou travay. Ou kone zot problem. Zot interfer dan tou zafer, zot. Premie minis la interfer dan tou zafer. Mwa, mo pa ti pe interfer nanye. Les institision travay. Se koumsa ki nou travay. Donk la, mo pa'nn gete, me mo tann dir, li pe dir ki li ankoler ek MSM, mo gagn linpresion. Mwa, mo krwar se enn sinema. Enn sinema, mo'nn fek dir ou, bizin trouv enn rezon, enn bann rezon ki zot pe retrouve, se pou fer Xavier rant dan korbiyar MSM. La pou bizin redres MTC. Mo kone zot pe retrouve, me li pa fasil sa, pa koumsa. Overnight, inn fini tou sa bann likri la, ki Ramesh Gujadhur, ki Soon Gujadhur, ki Maingard, ki Roussette, ki Alet. Tou seval, at least, omwin trwa kar seval apartenir a Leeshim, ou kapav fer lekours, tou seval pou li. Donk, mo krwar se enn sinema ki zot pe zwe. Nek res bourik. Wi. Otrefwa, misie Duval inn koz dekont pou eleksion zeneral. A se stad, ki pozision la? Eski bizin fer li aswar, bizin fer li lizour? Kot ena plis risk, aswar ou lizour? Ena propozision di Electoral Commissioner ek so lekip, nou fer nou bann propozision. Enn zafer ki nou bien inportan, ki sekre vot bann dimoun pa vinn piblik. Sa li bien inportan, parski kone kan ou fer li, nou bizin get bien ki dimoun pa kone ki tel rezion vot tel plas. Akoz sa ki fer sa, fer melanz vot sa. Nou pli inportan, pli inportan ki tou, se ki pa transport biltin, parski la mem ena bann magouy. Taler la, Richard inn fer alizion ki manier enn vot nimero 1 inn vinn dan bwat nimero 19. Inposib sa. Inposib. Si bwat pa ti bouse, inposib. Ki mem nou trouv bann, ou rapel, nou trouv bann biltin partou dan lanatir. E la, nou ti avoy sa lor sertin zournalis. Apre, lapolis ki fer, fer lanket ek bann zournalis, sa, se enn kou la. Nou trouve dan nimero 5, nou ti trouv biltin poze enn lor lot, enn lor lot, koumsa. E kouma ti apel sa, T-square? Kot existe sa? Donk, se pourkwa nou bizin fer bien atansion, sa gouvernman la dezespere, li pou fer tou seki li kapav fer. E nou dir dimoun, hein, seki pe ena lintansion partisip dan enn frod, fer bien atansion, pou ena grav konsekans divan sa, hein. Pa pou les pase koumsa, sa enn kou la. Eleksion vilazwaz ti fer 41 zour, me tou les a krwar ki difisil, sa li fasil. Seki nou pe tande kan bann konsiltasion. Osi, mo panse ou gagn. Eleksion vilazwaz pa parey kouma eleksion zeneral. Eleksion vilazwaz, li mwins vot a konte. Se sa le gro problem. Me sa pou bizin vinn parlman. Sa, Electoral Commission pou gete. Reform elektoral ki pou amenn sa? Non, non, la se Electoral Commission, li pran bann lot, li fer bann sizesion, nou si nou koze, li pe koze ek tou bann lezot parti, inkli Gopi, sindikalis, e lerla li fer so rekomandasion. Anfin, mo presiz enn zafer ki inportan gard an tet. Komiser elektoral fer so travay. Li fer so rekomandasion a lakomision elektoral. Lakomision elektoral pou fer so travay, pou fer so rekomandasion o gouvernman. Gouvernman, li pou tripote, li pou gete ki li pou fer, lerla li fer so rekomandasion a Prezidan Larepiblik. E se finalman Prezidan Larepiblik ki pou deside. Alor, nou atann nou gete, me kouma Navin inn dir, mo asosie mwa totalman, le but premie, se anpes frod. Priorite de priorite, se anpes frod. E pli gran risk de frod, se kan bwat sanze, kan bann sarye dan kamion, ki kamion, pa kone ki kamion, perdi sime, pli gran risk de frod. Se pourkwa sa, avan tou, ki nou le evite. Si kapav fer li mem zour, tan mie. Fer li le pli vit posib, tan mie. Me lapriorite, se anpes frod kan bann urn, kan bann bwat de vot sirkile ant bann lekol, ant bann rezion. Eski dan bann diskision, nou gagn garanti ki lasal informatik la, li bien antere, pa pou ena, definitivman pa pou ena? Li dir ki pa pou ena computer room, me seki pe rod fer ek SIM card la. Li osi parey sa, hein? Krwar konn boukou kiksoz par sa. Kouma zot reazir apre bann plizier editorial de PTP, zot pe dir ki zot pou kit Champ de Mars, kouma zot reazir par rapor a sa? Non, me samem seki mo'nn dir la, mo panse se enn sinema. Apre, kouma Richard fek dir, tou seki inn arive dan Champ de Mars, e tou seki zot inn fer pou detrir MTC, me la ki overnight pou fer sa la, inposib. Selman, eski ou azout kiksoz, si Navin permet mwa? Sa bann kouyon osi, hein? Ale, inn donn tou sa la, li sign pou li bez kas. Par milion linn fer. Konbien MSM inn gagne dan parmi? Nou pa kone. Apre sa, tou Champ de Mars. Me li sign pou gagn kas. Sa ki pe arive. Exakteman. Kan nepli ena lekours, nepli ena, Richard ti pe dir gouvernman, pei pe perdi par milion, miliar. Me, ou pa trouv zot bann inbesil? Donn sa li sign, e kas, nepli ena pou kas fes, eskiz mwa. Kas, nepli ena pou kas fes. Me ki kalite bet zot kouyon sa bann? Alor, aster la, ler nepli ena kas pou kokin, randevou, mo al okip lot zafer, mwa. Lekiri bourik. Michel, si li dir koumsa, li pe retir li dan le sirkwi ipik, zis pou les bann ki anvi deside, setadir prosin gouvernman, sa gouvernman la, kapav kapav deside serenman ki pou fer avek lindistri? Mo'nn deza dir, touletrwa nou'nn deza dir, mo redir li, nou le bizin retourn MTC kouma ti ete avan. Ek so, nou les zot roul lekours, zot ki konn roul lekours. Kouma li ti ete avan, li bizin gagn so otonomi, li bizin roul so lekours kouma ti ete avan. Mo'nn dir sa depi desam 2022. Zordi nou an 24. Aster la, avek eleksion, ki zot pe trouve ki mo ti ena rezon la. Nou trouv Pravind Jugnauth pe rekontign koz lor bann dolar Coforge, tousala. La, li pe les antann, kouma dir, bribe, tousala. Me kot Mo fer li rapel, ou kone li pe, so latet pe ale, parski li pe perdi pedal. Mo fer li rapel, ti met 10 kes koripsion kont mwa. Sanse nou'nn pran bribe sesi, bribe sela, ti met kot Anil Bachoo osi enn. Tou inn rezete par lakour. Mwa, zame mo'nn pran bribe ek personn. Mo gagn kontribision pou eleksion. Kouma tou parti gagne. Se pa sa, si gagne, me bribe, zero. La, li pe, non, me bribe sa, montre mwa, kot bribe la, kot sorti. E li, se mwa, mo poz li enn kestion aster. Eski li ena enn kont offshore deor? E konbien ena sa kont offshore la? Sa nou ti bizin kone. Dan so komanter ki li pe fer, li dir koumsa, sa dolar plastifie la, wi, se bann larzan bribe ki mo gagn deor, parski sa pa'nn pas MRA, et cetera. Me seki pli zoli, ti bizin al fouye. Li ena so repons, li. Me li pa gete, li pa lir nanye, li ekoute. Kan ti gagn sa? Kifer mo'nn gard sa, pa'nn met sa okenn par? Kifer mo'nn gard sa kot mwa mem? Poz kestion. Lerla li va gagn repons. Les so lanket fer, li pou kone. Li osi dir ki ou pe servi bann pwin bidon dan lakour, zis pou pa kapav ziz ou dan sa moman la. Ah, mo pa bizin servi okenn pwin, mo dir, la kondann mwa. Mo bann avoka ena enn stratezi. Li krwar kouma Lisifer pou MedPoint li. E nou kone ki manier li gagn kes MedPoint. Nou va get li divan. Li pa pran traka, pran pasians. Me si ou reazout kiksoz lor sa MedPoint la. Wi. Dan lepase, mo'nn travay ek Anerood Jugnauth. Ah, sa, ek Anerood Jugnauth. Nou'nn gagn dezakor, nou'nn separe, et cetera. Nou ti pou revinn ansam a enn moman done. Ti ena diskision. Veda e Reza, ki ti avek mwa kot Anerood Jugnauth. Nou dir li, gete sa zistwar MedPoint la. Nou pa pou kapav al ansam si nou sarye sa. An prezans dan so lakaz, mo dir sa an prezans Anerood Jugnauth. Mo dir, nou pa pou kapav travay ansam, amwin ki bann avoka de Pravind Jugnauth demande early trial. Mo rapel sa kouma dir yer, Anerood Jugnauth dir li, Paul gagn rezon. Li get so garson, kare kare, li dir, Paul gagn rezon. Wi, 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 wi. Apre, sak fwa kes vini, tou pretex pou ranvwaye, pou ranvwaye, pou ranvwaye, ziska lika de MSM revini. Aster la, li al fer leson dimoun, li pou kone pli gran. An parlan de sa, so stati pe devwale le 15 zin, li pe klase National Heritage, komanter. Mo ale fer bann komanter lor la, me pa prezan. Pa prezan. Bon, non. Jean-Michel Bishee, dir nomination day ki li pou deside ki parti. Sinp tou kestion, hein? Ki parti. Stati Saj, Bishee. Me sa, alor nou pou gagn koudme finansie kan li nepli ena kas. Get nou destin. Li dir, li pa fer, li dir, finansierman, se bon, me selman li pe fer akoz politik pou pa Pa li, li pe kone, li pe kone divan la sanze. Me zot pou aksepte si arive li finans, Mo fek dir ou, taler la, si ou ekoute, nou tou kone se Leeshim ki finn detrir Salmars. Nou tou kone li ti bayer de fon de Pravind Jugnauth. Alor la, kan nou pou al gagn eleksion, la ki so pou sanze, non, la. E kan nepli ena kas. Nepli ena kas anplis. Pa bliye. Nou bann kouyon mem nou. Kan nepli ena kas, nou dir, vini, Leeshim. Yogila Swaminathan lanse, li dir koumsa, e ansam ek Pravind Jugnauth, ki sete enn konplo de lopozision pou servi sa madam. Enn komanter pou la desizion de Yogila Swaminathan. Kes Yogila Swaminathan, li lanse par lakour lasemenn la. Pravind Jugnauth, dan enn komanter, dir koumsa ki lopozision inn bien manipil sa madam la, zot fer kadav enn dimoun, et cetera, e pa pou vinn reprezant. Non, gete, nou pa rant dan sa kes la, nou. Pran bann komanter bann avoka ki inn amenn kes la, zot inn amenn li zot fason, mazistra inn pran, inn donn benefis di dout. Me donk, e la, zot pe reprezant sa, kouma dir, Sawminathan inn blansi konpletman. Ale do, sa ti lor enn pwin. So kot ti sindika, e mazistra la, dan so zizman, li donn benefis di dout. Me nou pena komanter pou fer, nou, nou pa ti dan kes la, nou pena komanter pou fer. Me nou tou kone ki Sven pa ti swisid. Sa, kouma dir, bliye net la. Wi. E sa osi, an tan e lier, pou fer tout lalimier lor lamor Kistnen. Mo'nn deza dir an piblik, se enn fe ki ti rod fer krwar Kistnen inn swisid li. Ou rapel sa? Apre, nou al dekouver ki non, kikenn finn asasinn li. Me kouma Paul, kamarad Paul pe dir, pa pe kone la. Me mo donn ou garanti, kan nou gouvernman pran, ou pou kone kisannla ki'nn asasinn, ki'nn donn lord pou asasinn Kistnen. Sa nou pou kone. Not sa bien. FMI pou pibliye mintnan so rapor bann administrater. Li pe reprann petet an term lor pansion, li fer enn seri, li pa tre, li ase kritik kanmem. Eski ou gagn lokazion pou la desi? Jean-Marc, petet to pa ti ekout mwa lot fwa la. Mwa, mo kone, kan mo ti dir sa dan konferans de pres, mo kone ki kantite interference finn ena de gouvernman morisien pou ki FMI pa fer bann kritik. Me kan ou lir ant le lign, pa enn kalot, 20 kalot. Nou, nou ti prezant 20 mezir. Zot 20 kalot, zot inn gagne ek FMI. E sa kretin de Obeegadoo la, ena la. Selman, an verite, si ou lir bien ant le lign, pa bon ditou sa rapor FMI la. Pa bon ditou. Me nou pa pou rant ladan. Parski FMI, se FMI, nou, se nou. Nou pa dakor ek tou seki FMI dir. Zame nou dakor, nou pa dakor ek tou seki FMI dir. Nou pa dakor ek tou seki labank. Me nou konn etidie, gete. Nou pa pou rant ladan. Me rapor FMI, tre move pou sa gouvernman la. Me to fer sa remark la komansman. Li enn move, ant le lign, paret enn move rapor. Ou koz boukou ledikasion isi. Eski zot pran an konsiderasion ki, me, dezorme, ena enn proliferasion bann lekol peyan, se la ki nou apel lekol piblik, pa lekol peyan. Wi. Eski zot pran sa an konsiderasion? Non selman pran sa an konsiderasion, mo'nn koz sa, hein. Lot zour la, ti ena enn konferans kot mwa, Khushal Lobine, Reza Uteem, avek enn zenn avoka, Jaypal, Jaypaul, pardon, e ki ti koz lor meritokrasi, nou ti koz lor la, seki pe arive dan ledikasion, ki met tou anba lao. Tou sa, nou ti koze. Nou pran sa an konsiderasion. Wi, sa enn gran reform, Madam Gungapersad, ki nou portparol lor ledikasion, inn koz sa plizier fwa, inn poz bann kestion dan parlman. Me Jean-Marc, mo eklersi enn zafer. Twa, to pe koz bann kolez, bann lekol, bann kolez prive, finanse par bann paran. Pa sa nou pe koze la, hein? Wi. Sa federasion de bann managers la, se bann propriyeter, se bann managers de bann kolez segonder prive ki peye atraver grant system. E se sa grant system la ki zot inn pouri net. Se sa grant system la ki pe touy sa bann kolez e lekol segonder prive. Nou pa pe koz mem zafer la. Yer ou ti dan nimero 10, avan yer ou ti dan nimero 10, yer ou ti dan nimero 5, bann detrakter inpe konfi, pe demande kot sa ou pe al koze. Zot kas latet, al get soz. Ena Nodia kot Pravind Jugnauth laba. Al get li. Al get zot. Ale, mersi boukou.